Adda payon iti maika dopolo ket maysa a Domingo iti kadawian a tiyempo. Ket iti daytoy nasan pa na misa intay mandanggayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman ni Rosa Herman ken ti pamilyana. Ti panangikakaasi iti kararwa ni Ernita Rios, ni Samuel Senyor, Gloria, Josie, Shirley, Marcelina Sario. Kasamet ni Petronio Aurelia Juan Zenaida, Victoriano Habinar, Celestino Habinar, Florencia Habinar, Raquel Solo. Ikakaasi tayo pa iti kararwa da Caridad Bustillos, Chodoro Bustillo Senior, Calixto Limayo, ni Benjamin Maligsa, George Haramilla, Gaspar Bagsingit, Avelina Castillo, Genaro Castillo, Jessica Rivera, Ken Felix Castillo. Tumakder tayo amin kakabsat. Indayon pasang bayan di Apo, sarap wenday di kan kanda tayo, isagutay di puspuso kararwaken isip tayo, tamno may kari tayo ngagdayaw iti Apo. Isagutay di puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo ngagdayaw iti Apo. Indayon pasang bayan ti Apo, sarap wenday di kan kanda tayo, isagutay di puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Adda kumakada kayo, ti grasya, ken kapya ti Diyos nga Ama tayo, ken Hesu Kristo nga Apo tayo. Hasta kumamet ken ka. Kakabsat ko ken Kristo, iti daytoy nga Domingo, mangyagan tayo iti panakabigbig ni Pedro, iti kinamesayas, ken ti kinasyasino ni Apo Jesus akas anak ti sisibiyag a Dios. Sapay kumagarod, taday ito nga nasantuan nga misa, dumawat tayo iti grasya ti Apo, tapno mabigbig tayo, iti kinaadana, iti biyag tayo. Tapno garod may karitay nga makipagrambak, kaday ito nasantuan a misteryo, intay bigbigan, dagiti nagbasbasulan tayo, ket intay dumawat, iti pamakawan, ken kaasi, iti Apo. Kunatay amin, agkonfesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, isungag pagpakaasiyak ken Santa Maria nga ganayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken na santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kaasilak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasa na tayo kuma ti manakabaling na Diyos,
Ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipanatay ti biag nga agnanayon. Amen. Mga asiga, mga asiga, mga asiga po. Mga asiga, mga asiga, mga asiga po. Kristo kasyan nagpakawanen nakat, di mo ibalubos. Akin ka may sinaang, mga asiga, mga asiga, mga asiga po. Mga asiga, mga asiga, mga asiga po. Mga asiga po. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti banag naknakenda. Ipunan nagdaka, itanok nagapagrukba, banda ka daydayawen daka. Agyaman kang genga kapuiti, na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilagitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo miya Jesu Kristo, bugtong nga anak ni Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika ang ikat, kadagiti maspasul ti lubong, kasyan na kami. Sika ang ikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kaday to'y arara.
siksika o ako, Jesu Kristo dinasantuan, siksika di ako, siksika iti kangatuan, ititimpuyog ni Espiritu Santo, ini gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Dios, sikati mga ramid adagiti mamati maymaysa ti panagnakemda. Ipaay mo kad kadakam at taom, nga ay ayaten mi ti imbilin mo ken tarigayan mi ti inkarim. Iti kasta, iti baet dagiti amin ang mapaspasamak dito'y lubong, patgan nila ta nga ipangpangruna dagiti napaypayso aragsak. Gapu ken Jesucristo nga anak mo ken apo mi, iso magipagtimpuyog ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga ganayon nga awan inggana. Amen. Di may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Imbaunak ti Apo ang manakabalin amin, amapan kinisebna, ang mayordomo iti balay ti Ari, tapno ibagak daytoy ken Juana. Ikaten kanto nakanto ti Apo iti trabaho, ipababa na kanto iti natanog asaad mo. Intun mapasamak dayta, kaya bakto ni adipen ko nga iyaken, nga anak ni Helgias. Ikawes kunto ken kuana ti kawes mo akas opisyal, ket ibarikes kunto ken kuana ti barikes mo. Ited kunto ken kuana ti amin ang panakabalin nga adda iti ken ka. Isunto ti panakaama dagiti tattao iti Jerusalem ken iti Juda. Ited kunto ken kuana ti nananay at uray iti babaen ti Ari a kapututan ni David. Addanto ken kuana dagiti tulbek ti opisina. Anyaman naluktan na, awan ti makaiserra. Anyaman aserraan na, awan ti makalupat. Natalged ko ti panangisaad ko ken kuana, akas ti panakaipalok ti pasok. Ket isunto ti pakaidayawan ti intero a pamilyana. Sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat mo o Apo, ti inrugim nga aramid ilipas mo. Agnanayon ti diag balbaliw nga ayat mo o Apo, tinrugim nga aramid ilipas mo. Agyaman ken ka o Apo, iti amin a puso. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti Diyosen. Agrukbabak ti sangwanan iti nasantuan a templo. Agnanayon ti diag balbaliw nga ayat mo o Apo, tinrugim nga aramid ilipas mo. Agdaydayawak itinagan mo, gapu iti kinamanagayat mo, ken kinapudno. Timpakitam anaturay tinagan mo, ken dagiti pilin mo. Impangag na iti mawagaken ka, pinapigsana ibileg mo. Agnanayon ti diag balbaliw nga ayat mo o Apo, tinrugim nga aramid ilipas mo. Nupay natanhog ti Apo, imatangan na dagiti nanumo. Ket makita natin natangsit uray adayon. Agnanayon ti diag balbaliw nga ayat mo, ti inrugim nga aramid ilipas mo. Agnanayon ti diag balbaliw nga ayat mo o Apo, tinrugim nga aramid ilipas mo. Ti may basa na daw isurat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya na kinabak ng ti Diyos, anya na nauneg ti sirib ken amuna. Siya sino ti makailawlawag kadagiti pangideng na. Siya sino ti makasurot kadagiti dalan na. Kasko na tinasantuan na surat. Siya sino ti makamu iti panunot ti Apo. Siya sino ti makabalin amang balakad ken kuana. Siya sino ti adda inpay na ken kuana. Tapno masapul a masupapakan. Taiso ti namarswa kadagiti amin. Agbiag da amin babayan ken kuana
ket agserbida ken kuana. Madaydayaw ko mati Diyos, daglanayon. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulembay di pagarian di Apo, kas maibagay. Ket amin do maitetuken ka, Alleluia. Ti Apo, tiyad ako makada kayo. Kasta kumamet ken ka. Dahil ito'y sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Ididinteng ni Jesus iti disso nga asideg iti Cesarea Filipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagpuna dagiti tattao. Sika kano ni Juan Amamunyag in sungbatda. Kunamet ti sumagmamano as sika ni Elias. Kunapay dagiti dadduma, sika ni Jeremias wenno maysa kadagiti profeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus. Siya sino ak iti panagkunayo. Sika ti Kristo ti anak ti sisibiyag a Dios insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas. Agsipud ta saan a tao no diket ni amak sa dilangit tinangipaltiing keng ka iti daytoy a kinapudno. Ibagak ngarud yan ka, maysa ka abato, Pedro. Itirabaw daytoy a pundasyon a bato. Bangunek to ti iglesia ket uray ni patay dinto agbaligi keng kuana. Ited kunto keng ka dagiti tulbek ti pagarayan ti langit. Ti anyaman nga iparit mo ditoy daga, maiparit tumet sa dilangit. Ti anyaman nga ipalubos mo ditoy daga, maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na nga awan ti pangibagbagaan da nga isu ni Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Madaydayaw kuma ti Diyos iti aganayon. Kakabsat ko ken Kristo nagasat nga bigat ti Domingo katatay amin. Umuna kakabsat, agpakaamunak siya ni Father Aristotle Miguel Maggay nga taga-Vigan na assign nak ti Jai Immaculate Conception School of Theology, Vigan City. May kadwa, iibkas ko man ti panagyaman ko kada kayo, ti suportayo, ti seminaryo, no adat itak bokasyon, adat agpa-register kada kayo, nga maki-urehan nga agtaray, nga mangi TED iti registration fee na. Yan kastamet panagyaman ken ni Apo Mayor, ti suportana iti seminaryo. Agyaman kakabsat. Kakabsat ko ken Kristo, nagpintas dagiti naibasa kada tayo tatangam, mabalintay nga usaren wenno aramaten tapno mapatibker pay ti pamati tayo, mapatibker pay iti relasyon tayo iti Apo. Ket nangegan tayo kakabsat iti pakasaritaan ni Pedro, ni Jesus ken ni adalan na nga napanda iti disso iti Cesarea Philippi. Maysa nga disso nga 25 miles from the Sea of Galilee and 1,100 feet. Nagkamalinak di kalman kung ano 2,100, but it is 1,100 feet from the foot of Mount Hermon. So medyo nangato. Kadaytamat nga disso, adu dagiti templo ken Jojosen nga inaramid dagiti tattao nang nangruna ken ni Philip the Tetrarch. Nang ipatakder ti agkakaduma nga templo dedicated to the gods. And from that met nga disso, adu dagiti agsinnupyat dagiti Pharisees ken Sadducees pagtutungtungan da no
ti kinasya sino ni Apo Jesus. Tagamin, ni Apo Jesus ket may gapo dagiti naaramid na nga milagro, dagiti feeding of 5,000, walking on the water, ket adon nang attract ti adu nga tao. Kadayta, dagiti Sadducees ken Pharisees medyo madanaganda. So nagaduti inwarwaras da, nga haan nga naimbag nga may gapo ken ni Jesus. So nga sinaludsod ni Apo Jesus, siya sino ti panagkunada dagiti tattao kanyak. Ket kunada, sika kano ni Elias, sika kano ni Juan Mamunyag, sika kano dagiti maysa kadagiti profetas. Ngem tinalyaw ni Apo Jesus dagiti adalan na, ket kinunana na, ket si kayo, kada kayo, nya ti panagkunayo kanyak. Ket nagpintas ti imbaga ni Pedro, sika ti Kristo, ti anak ti sisibiyag a Dios. Ket kadayta kinuna ni Apo Jesus, nagasat ka Pedro, agsipud ta saan a tao, no diket ni amak tinangipaltiing kengka. Ket kadayta nga powerful conversation of Jesus and Peter, na ibabawen no naited ken ni Pedro ti maysa nga akem. Nga kinuna ni Apo Jesus, Peter, you are the rock, and upon this rock, I will build my church. I will give to you the keys of heaven. Whatever you bound in heaven shall be bound on earth. A very, very powerful conversation and a big responsibility. Kadayta kakabsat, madamag tayo. Apay na ta nga nagpintas na ito nga conversation ken nagpintas nga aramaten tapno mapatibker ti pamati tayo. Talo nga puntos ti kayat ko nga intay pagbibingayan. Intimacy, identity, and responsibility. Umuna kakabsat, na ibaga ni Pedro nga suna ni Mesayas anak ni sisibiyag a Dios, may gaputan nagkakadwadan. At dati intimacy nga naaramid, at dati intimacy between them as friends. Ket kadayta nga intimacy, nag-create the identity. Not just friends, but disciples. But not just disciples, but apostles. But not just as apostle and leader of the church by saying, sika ti bato, ket kadayta nga bato, ipatakder ko ti iglesia. And from that, so nga makuna tayo, Peter ket ti first Pope, Peter to Francis. Intimacy, identity, comes responsibility. Nagpintas ka kabsat, tatan, mapantayo iti uneg ti pamilya tayo. Tigdamag, adda na ta ti intimacy nga mapaspasamak di uneg ti pamilya. From that intimacy, makunatay na ta nga siyak ti anak ni Kastoy, makunatayo na ta nga siyak ti ama, siyak ti ina, makunatay na ta nga we are family. Intimacy, then responsibility. If we are family, if we are one, ket masapol nga agpipinakawan, ken agiinayat, ken agsinuporta tayo, ta may maysa tayo garod nga pamilya. Hantay ko mga agpipinadakes, hantay ko mga agiinagaw ti daga, ta may maysa tayo nga pamilya. Identity, intimacy, and responsibility. Tatan, rumwar tayo garod kakabsat. From the gospel to family, now to the church. What is our relationship to Jesus? Can we identify Jesus as our God, the Messiah, the Son of the living God? Do we have our intimate relationship with Him? When no parparaw-paw ti relasyon tayo kani Apo i Diyos, tano dumteng iti riribok, no dumteng iti rigat iti biyag, alisto tayo nga agpauyo.
Where is the intimacy? Where is the identity as a child of God? Kas anak iti Diyos. Now, where is our responsibility? Now, kakabsat ko ken Kristo. Maawagan tayo akas Kristiyano. Maawagan tayo akas Katoliko. Maawagan tayo akas anak iti Diyos. That is our identity coming from the intimacy. Responsibility to take care one another, to love one another. Ket may nga pakakitaan nga agiinayat ken agsinuporta tay kakabsat, ket adda talo nga kanayon tay kano nga malagip. No saan nga agpaypayso, saan mo nga ibaga. No haan mo nga hangagpaypayso, haan mo nga iwarwarasen. No saan mo nga bagi, haan mo nga tagikwaen. May katlo, no pagimbagan iti amin, aramidem. Amen? Amen. We are Christians. We are Catholic. Asin no pa iti agsisinuporta no haan nga si tatayo nga kakabsat. Asin no pa iti agsinakit no haan nga si tayo may sa pamilya. Ket kaday ta kakabsat. No agsisinakit ti gemong, agsinuporta ti gemong, makuna tayo akas kinunan ni San Pablo kadagiti gemong ti tagar ti Roma. Madaydayaw kuma iti Diyos, iti agnanayon. Amen. Dat istoryak medyo ipapas ko ta sa balin tuman nga padin ti ato no next Sunday nya. Dati may isa nga ama nya. Na ito nga ama ket nariknana nga nalami isen ti relasyon da nga agasawa. Akas inistorya na kenyak, he is fighting for that marriage. Ngem talagang awanin. So, kaday ta, kasla ko na nakit, kasla awan ti saysay ti biyagkon. So, kung conforme na aramid na ti biyag na. To the point of deciding to end his life. Dati na aramid na, ngem, edi addaso na jay pagpaagasan. Narikna na iti kinaadda ni Apo Jesus, ti biyag na. Naglaing, napaimbag, kaya't kadayta nga panakaamiris nga adda ni Jesus iti biyag na, tatan ti aramiden na is doing charity works. Kuna nalaing, aramidek daytoy, ta nariknak ti kinaadda ni Apo Jesus. End of the story. Kakabsat ko ken Kristo. Adu dagiti tattao ken pasamak iti biyag nga mabalin nga mangiyaw awan katatayo. Adu dagiti pakasaritaan iti biyag nga mabalin nga mangidep iti pamati tayo iti Dios. Ngayon na tebker ken nauneg iti relasyon tayo iti Dios. Awan to pulos ti makaidep iti pamati tayo iti Apo. Sugarod kakabsat, no daman kada tayo iti medyo mayaw awan. Agkikinararag tayo, agsisinuporta tayo, takaas kini Peter, makuna tayo asang-sang kapamilya, si kati Kristo, ti anak ti sisibiyag a Dios. Amen. Madaydayaw kumay ti Diyos, iti agnanayon. Amen. Ay ipaduyakyak ti pamati tayo. Mamatiak, iti maysa a Dios, Ama nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maysa nga Apo ani Jesucristo, bugbugto nga anak ti Dios, nagtaod iti Ama iti sakbay iti amin a tiempo. Diyos na nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos.
nayanak saan na naparswa. Diyos akas metlaing iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Inmulog nga nagaput sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anailan sa iti krus gapu kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtotoo ket naitanem. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Inmulit sa dilangit ket sa tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen as dayag, tapno kumen na dagiti sibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mamangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak. Ket pagrukbaban ken dadayawen may timpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iti Iglesia a maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipatuyakyak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ket ti biag ang sakbayan. Amen. Apo Jesus a Cristo nga anak ti sisibiyag a Dios, sika ti kamang ken sariked mi, ken ka idaton mi dagiti karkararag mi, ket mangnamnama kami nga imdengam ida. Kuna tayo pagdawat, Apo imdengam dagiti dawat mi. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, impaslet mo iti iglesia, kenintalek mo ti tolbek ti pagarian ti langit, ken ni San Pedro. Bendisyonam ti ket punwem ti gracia. Ni Apo Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi tapno pakired, ken mataginayon da ko mangipaneknek ti kadam iti sibay mi, babaen dagiti na Diyosan apan nursuro da. Kumararat tayo iti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, inted mo tituray kadagiti adalam. Silawang dagiti at tuturay iti pagilyan mi. Tapno sangsang kamaysada ngagtrabaho para iti panagtalina iti kapya. Justisya ken panagkaykaysa. Kumararat tayo iti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, adag ko na si ni Elias, wenno ni Jeremias, wenno may sa kadagiti propeta. Luktam ti mata dagiti saan payamakam amuken ka, ket waya-waya mi da manipud ti kinabulset da. Tapno makita ken mabigbigda ka, iti inaldaw, apan nagbiag da ken iti pada a tao, kumararatay iti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, si Kristo nga anak ti si Bibiaga Diyos. Agbiag ka kada kami, kititurong na kami nga agbiag. Sigun iti pagayatan, ken paglentigam. Dagiti dalan mi, tapno tilas o ti panagbiag mi. May parangarang mi tinabbiag akadam kadagiti kada kami. Kumararatay iti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo Jesus, inawaga anagasat ni Simon Pedro, gaputa mamati asika ti anak ti si Bibiaga Diyos. Ipaay mo kadmet daytoy a kinagasat kadagiti kakabsat mi. Apin mo saya na mamati ken ka, ken sinanamay ti panagungardan ko. Kumararat tayo ti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Kastamet nga intay iraman ti karkararag tayo, dagiti amin nga agkasangay ken mangramrabak ti wedding anniversary da. Kadagiti kakabsat tayo nga madama tata nga agpapaagas nang nangrunag dagiti adijay dialysis center, dagiti ag-undergo ti chemotherapy. Ken kastamet dagiti pampamilyada nga madama nga agbirbirok para ti pagbayad da ti para ti paka-hospital ti pamilyada.
Kadagiti madama nga agbiyabiyahe ita nga kanito. Ken kastamet amin nga sponsor iti daytoy nga nasantuan nga misa. Kumararag tayo iti Apo. Apo emdingam dagiti dawat mi. Apo mamati ken agtalek kami apatgam amin dawdawat mi agsipud ta kinunam. Anyaman adawaten yo itinagan ko ipaay kada kayo ti Ama. Apo ammom dagiti pakasapulan mi ket ipaay mo kumakas pagayatam. Sika nga Apo ket Dios. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaput ayat pinandang ida, na urnos da nakapinpintas da. Tinapay genarak, di umay mida iyawan, naggapu di trigo genubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaput ayat pinadang ina, na urnos da nakabinbin tas da. Tinapay genarak, winawatem bendisyonam, o Apo mi pagbalinem nida, anasanduan abagigendara. Kumararag kayo kakabsat tapno daytoy daton tayo. Makayayo iti Dios Ama nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagitay imam, ken may pakididayawan ken pakagloryaan tinagan na, ken kasame tapagimbagan tayo ken kinadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaen ti maymay sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo. Inaramid mo at kami iti ilim. Ipaay mo kad ti panagkaykaysa ken kapya iti iglesyam. Gapu ken Jesucristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo, tedda kumakada kayo. Kasa kumamet ken ka, Itag-ayo dagita puspusoyo. dada na si tatag-ay ti Apo, Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. may kari ket rumbeng. Pudnoonay a maikari ket rumbeng, anong mi ket pakay salakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket aganayon na Dios, gapu ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo iti panangaasin na, iti tao na igamer iti damka. Kinayat na tinagpakumbaba, pinayanak iti birhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na,
Inispal na kami iti patay nga awan tungpal na. Ket babaen ti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti panakay daydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa. Di langit ken daga, namno ti bakay dayawam. Hosana di kangatuan, madaydayaw, ti umay dinagan di Apo. Hosana di kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarud nga ipaay mo ta espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Hesukristo. Isu di sakbay ayawat na asiayat ti bagina tapnog tutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan daydi panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnayon at tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti amin at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramid nyo daytoy pangilaglagip yo kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Babaen di krus mo, kenin ka panagungar, inakaminsalakhan, manubot di sangalubungan, inakaminsalakhan, manubot di sangalubungan. Iti ngarud panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo amay kari kami, nga adda dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglaggipem kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan,
Ket parayrayem tayat na anadyosan, laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi amat maturog, sinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, pakitaan dakeng ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, taipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin, iteganayo na biyag. Ket makiranod kamto keneng gasat a Virhen Maria nga ina ti Diyos, kadwa ni nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin as santos, isuda na kapudno a nagserbi ken kaditoy daga, makikadkadwa kamto kadmet kadakwada, mangitantan-o ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, itegnanayon nga awan inggana. Amen. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan a pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan a panursuro, turdan tayo ti agkuna. Amami ngadat sa nilangit, madaydayaw kuma, dinagan mo dumteng kuma, di pagaryam matumbal kuma, dinakem mo ito'y daga, akasat ilangit. Idem kadakam ti aldaw dito, ikanen mi iti patinayon nga aldaw, pagawanem men di basol mi akas men, pambagawan mi di basol, dagiti nakabasul kada kami, di nakamen baybayan kaw manugoti, suliso keti saldakan nagam kedidi dakes. Dawaten mi ken kaapo ta isalakan na kami, kadagiti amin a pagdaksan mi. Idemkad si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol, mailisi kami, ken iti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panagururay mi, iti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukom tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dinto agsanday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo,
Kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas maya nurot iti pagayatam, ipaay mo kad asiya-asi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sikang agbiag kenagari, itegnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Kasta ko mamet ken ka. Ipaayo, ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace with you, peace with you, peace with you, peace be with you. Cordero di Dios, amang punas basba, sulilubong. Apo mga siga, Cordero di Dios, amang punas basba, sulilubong. Apo mga asiga, Cordero di Dios, amang punas basba, sultilubong. Item kadakam ti kapya. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag toy kararwa. Umay kuman ikahang, O Diyos ko, amin amin na parikot ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong tinubok. Humay kuman ikamang, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ga, tawan sa bali bimananam nama. Araku benak ngarut ala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Araku benak ngarut ala, sakbay nga inak maiwawa.
abiyag ko. Tasikalaeng o Apo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Umay kuman ikamang o Diyos ko, napulko kunay abiyag ko. Tasikalaeng o Apo, tiyam mo ka makatulong tinumo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali bimanandam nama. Araku pendak ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali bimanandam nama. Araku pendak ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi ta degdegan daytoy amisa ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbyag iti kasta kan kanayon laeng ang makayayo kam ken ka gapu ken Jesucristo nga Apo mi. Amen. Amen. Agtugaw kay pelang kakabsat. Sakbay ti maudi pamendisyon. Pagyaman kadagiti pagyaman ti kayat kumangiyebkas kadagiti nagserbi kada tayo dagiti lectors tayo ti extraordinary ministers for Holy Communion dagiti servers agraman dagiti pamilyada ken kastamet amin nga sponsors ta ita nga Domingo. Kakabsat adati yasdeg kuman kada kayo straight from the heart. Kakuyog ti panagkararag Ilocano version daytoy ket ti author na ket ni Father Mario Jose C. Ladra nga di very popular nga prayer book ket no kayat yu ti gumatang Apo ket adalaeng dijay office Ilocano version iti katad nga 270 by one take one ti katad nga 540. Parehas met laeng Apo na. Okay Apo, so agipin na lagip tayo laeng si tayo ti agakabsat tayo no adati mapupay iti biyag kung nato agtalek ka ti Apo tati Apo ket dinto pulos agbaliw iti ayat na kas kinunati salmo responsoryo agnanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti Apo. May kadwa no amom nga nang maridlidayan takabsat mo wenno ta pamilyam adaji Ilocano nga kung nada isem lang kabsat. So pagkibagaman takabsat kaabay mo agisem ka man kabsat. Agisem ka man nga. Oray no natutudo nya agisem tay laeng oray no kanayon tay nga malayusen. Depende ti disposition na, depende ti disposition. Marigrigatan ka lang, tapos nakamisug-sug ka pa, ay Apo, mabalin nga magalutan ta subsub mo, kung nadabay niya. So, kakabsat ko ken Kristo, agpinalagip tayo, nga adda iti sisibyaga Diyos, nga kanayon nga mang tartarabay kada tayo. Amen. Tumakder kay amin kakabsat. Ti Apo, ted ako kada kayo. Kasa ko mamit ken ka. Ket bendisyon na kay kuma, ti manakabalil Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Nalpasen tinasantuan na misa, intayon iti ayat, ken kapya iti apo. Agyamantay iti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yu idang nga adalak. Bunyagan yu ida iti naganti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Langlang ibenyo nga dakto dita sibayo. Langlang ibenyo di kayto panawa